Крат. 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 Лейка. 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 Канина. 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 Лот. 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 Буксер. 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 Hand. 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 Afsökun. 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 Klára. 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 Dýrst. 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 Skýjað. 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 Grænn. Grænn. Leika. Leika. Kanína. Kanína. Látt. Látt. Buxur. Buxur. Hönd. Hönd. Afsökun. Afsökun. Klára. Klára. Dýrst. Dýrst. Skýjað. Skýjað. Grípa. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Baka. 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 Klientur. Klientur. Klientur.
Klientur. Nautakjöt. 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 Íþrótt. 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 Höfrungur. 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 Matur. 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 Bæði. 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 Froskur. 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 Grípa. Grípa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Baka. Baka. Klientur. Klientur. Nautakjöt. Nautakjöt. Íþrótt. Íþrótt. Höfrungur. Höfrungur. Matur. Matur. Bæði. Bæði. Froskur. Froskur. Falla. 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 Deyja. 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 Skref. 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 Nemandi. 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 Nýf. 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 Bjóða. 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 Lágt. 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 Veður. Veður.
Veður. Veður. Kaupa. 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 Elda. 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 Falla. Falla. Deyja. Deyja. Skref. Skref. Nemandi. Nemandi. Hníf. Hníf. Bjóða. Bjóða. Lágt. Lágt. Veður. Veður. Kaupa. Kaupa. Elda. Elda. Fyrirgefðu. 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 Sýna. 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 Geitur. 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 Leyndarmál. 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 Reiðhjól. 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 Háls. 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 Snákur. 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 Blása. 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 Teningar. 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 Kvöldmatur. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sýna. Sýna. Geitur.
Getur. Leyndarmál. Leyndarmál. Reiðhjól. Reiðhjól. Háls. Háls. Snákur. Snákur. Blása. Blása. Teningar. Teningar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Þyrstur. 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 Tvöl. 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 Hringur. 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 Læknir. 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 Gott. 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 Steikja. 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 Höggva. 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 Fljótur. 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 Áætlun. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Þyrstur. Þyrstur. Tvöl. Tvöl. Hringur. Hringur. Læknir. Læknir. Gott. Gott. Steikja. Steikja. Höggva. Höggva. Fljótur. Fljótur. Áætlun. Áætlun. Í kring. Í kring.
Sjá. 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 Drykkur. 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 Kenna. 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 Hætt. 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 Vöðva. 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 Minni. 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 Ljón. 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 Ferðast. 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 Mús. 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 Óhreint. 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 Sjá. Sjá. Drykkur. Drykkur. Kenna. Kenna. Hætt. Hætt. Vöðva. Vöðva. Minni. Minni. Ljón. Ljón. Ferðast. Ferðast. Mús. Mús. Óhreint. Óhreint. Neðst. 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 Ert. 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 Ást. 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 Binda. Binda. Binda.
Pinta. Ungur. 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 Selja. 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 Líkami. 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 Skál. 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 Refur. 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 Brú. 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 Neðst. Neðst. Ert. Ert. Ást. Ást. Binda. Binda. Ungur. Ungur. Selja. Selja. Líkami. Líkami. Skál. Skál. Refur. Refur. Brú. Brú. Frændi. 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 Örn. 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 Íta. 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 Flytja. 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 Vinnur. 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 Kjúklingur. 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 Stutt. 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 Starf. Starf.
Starf. Starf. Önd. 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 Veiði. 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 Frændi. Frændi. Örn. Örn. Íta. Íta. Flytja. Flytja. Vinnur. Vinnur. Kjúklingur. Kjúklingur. Stutt. Stutt. Starf. Starf. Önd. Önd. Veiði. Veiði. Garður. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Fótur. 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 Dóttir. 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 Pennaveski. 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 Svaraðu. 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 Skjaldbaka. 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 Finna. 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 Hægur. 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 Hringja. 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 Garður. Garður. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fótur.
Fótur. Dóttir. Dóttir. Pennaveski. Pennaveski. Svaraðu. Svaraðu. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Finna. Finna. Hægur. Hægur. Hringja. Hringja. Skæri. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Auga. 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 Ömmu. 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 Black. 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 Foreldrar. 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 Eldhús. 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 Para. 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 Skrifa. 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 Hjálp. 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 Skæri. Skæri. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Auga. Auga. Ömmu. Ömmu. Black. Black. Foreldrar. Foreldrar. Eldhús. Eldhús. Bara. Bara. Skrifa. Skrifa. Hjálp. Hjálp.
Takk. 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 Stigi. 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 Hundur. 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 Bursta. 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 Fara. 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 Húð. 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 Gráta. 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 Standa. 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 Sykur. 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 Fein. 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 Takk. Takk. Stigi. Stigi. Hundur. Hundur. Bursta. Bursta. Fara. Fara. Húð. Húð. Gráta. Gráta. Standa. Standa. Sykur. Sykur. Fein. Fein. Etja. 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 Ljúa. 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 Tapur. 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 Pepar. Pepar. Pepar.
Pipar. Stól. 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 Fiðrildi. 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 Skrifborð. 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 Þunnt. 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 Fjólublátt. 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 Meir. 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 Etja. Etja. Ljúa. Ljúa. Dapur. Dapur. Pipar. Pipar. Stól. Stól. Fiðrildi. Fiðrildi. Skrifborð. Skrifborð. Þunnt. Þunnt. Fjólublátt. Fjólublátt. Meir. Meir. Jakka. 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 Fylgja. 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 Syngja. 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 Hugrakkur. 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 Tá. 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 Munni. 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 Brjálaður. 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 Lifa. Lifa.
Leva. Leva. Póstur. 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 Gelta. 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 Jakka. Jakka. Fylgja. Fylgja. Syngja. Syngja. Hugrekkur. Hugrekkur. Tá. Tá. Munni. Munni. Brjálaður. Brjálaður. Lifa. Lifa. Póstur. Póstur. Gelta. Gelta. Kennari. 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 Ungfrú. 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 Áhyggjur. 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 Læsa. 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 Blautur. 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 Reiðufé. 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 Samloka. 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 Vaksa. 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 Fullur. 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 Bitur. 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 Kennari. Kennari. Ungfrú. Ungfrú. Áhyggjur.
Áhyggjur. Læsa. Læsa. Blautur. Blautur. Reiðufé. Reiðufé. Samloka. Samloka. Vaxa. Vaxa. Fullur. Fullur. Bitur. Bitur. Koma. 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 Bitur. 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 Grár. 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 Giftast. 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 Par. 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 Telja. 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 Kvenkins. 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 Ódýr. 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 Äpple. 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 Ganga. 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 Koma. Koma. Bítur. Bítur. Grár. Grár. Giftast. Giftast. Par. Par. Telja. Telja. Kvenkins. Kvenkins. Ódýr. Ódýr. Äpli. Äpli. Ganga. Ganga.
Kartöflu. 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 Faðir. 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 Vilt. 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 Snúa. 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 Veikur. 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 Klæðast. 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 Von. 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 Höfðingja. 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 Taska. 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 Velja. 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 Kartöflu. Kartöflu. Faðir. Faðir. Vilt. Vilt. Snúa. Snúa. Veikur. Veikur. Klæðast. Klæðast. Von. Von. Höfðingja. Höfðingja. Taska. Taska. Velja. Velja. Sprengju. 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 Turn. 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 Yfirmaður. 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 Örlög. Örlög. Örlög.
Örlög. Hlátur. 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 Teikna. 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 Fangelsi. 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 Sætur. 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 Heimsækja. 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 Flugdreka. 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 Sprengju. Sprengju. Turn. Turn. Yfirmaður. Yfirmaður. Örlög. Örlög. Hlátur. Hlátur. Teikna. Teikna. Fangelsi. Fangelsi. Sætur. Sætur. Heimsækja. Heimsækja. Flugdreka. Flugdreka. Lof. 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 Mjólk. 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 Kaldur. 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 Hrísgrjón. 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 Hafa. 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 Lim. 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 Fitla. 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 Geva. Geva.
Gefa. Gefa. Diskur. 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 Fjölskylda. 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 Lof. Lof. Mjólk. Mjólk. Kaldur. Kaldur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hafa. Hafa. Lím. Lím. Fylla. Fylla. Gefa. Gefa. Diskur. Diskur. Fjölskylda. Fjölskylda. Dalur. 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 Gleði. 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 Tala. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skófur. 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 Í. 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 Eftir. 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 Viltur. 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 Kennslustofunni. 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 Dalur. Dalur. Gleði. Gleði. Tala.
Tala. Líta út. Líta út. Aftur á bak. Aftur á bak. Skófur. Skófur. Í. Í. Eftir. Eftir. Viltur. Viltur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bók. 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 Bera. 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 Synda. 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 Ein. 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 Þumalfingur. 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 Fátækur. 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 Segðu. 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 Strönd. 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 Stjóri. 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 Glóm. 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 Bók. Bók. Bera. Bera. Synda. Synda. Ein. Ein. Þumalfingur. Þumalfingur. Fátækur. Fátækur. Segðu. Segðu. Strönd. Strönd. Stjóri. Stjóri. Glóm. Glóm.
Svangur. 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 Stöðva. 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 Stígvél. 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 Lifandi. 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 Strokleður. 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 Frænka. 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 Einsog. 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 Litur. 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 Maga. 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 Blóð. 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 Svangur. Svangur. Stöðva. Stöðva. Stígvél. Stígvél. Lifandi. Lifandi. Strokleður. Strokleður. Frænka. Frænka. Einsog. Einsog. Litur. Litur. Maga. Maga. Blóð. Blóð. Setja. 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 Lítill. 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 Ótti. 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 Gekk.
Með. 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 Brauð. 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 Minnisbók. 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 Mynd. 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 Era. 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 Klukka. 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 Setja. Setja. Lítill. Lítill. Ótti. Ótti. Gegn. Með. Með. Brauð. Brauð. Minnisbók. Minnisbók. Mynd. Mynd. Era. Era. Klukka. Klukka. Læra. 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 Skór. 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 Mjög. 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 Súr. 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 Ljótt. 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 Rétt. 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 Vé. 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 Två. Två. Två.
Två. Först. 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 Pils. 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 Læra. Læra. Skór. Skór. Mjög. Mjög. Súr. Súr. Ljótt. Ljótt. Rétt. Rétt. Vé. Vé. Þvo. Þvo. Först. Först. Pils. Pils. Flyga. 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 Stór. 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 Lexía. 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 Thans. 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 Halta. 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 Falleg. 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 Slæmt. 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 Gera. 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 Hestur. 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 Rætt. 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 Fluga. Fluga. Stór. Stór. Lexía. Lexía.
Thans. Thans. Halda. Halda. Falleg. Falleg. Slæmt. Slæmt. Gera. Gera. Hestur. Hestur. Hratt. Hratt. Taka. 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 Drepa. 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 Fiskur. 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 Nomme. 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 Fingur. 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 Föt. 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 Kýr. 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 Nota. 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 Erfitt. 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 Taka. Taka. Drepa. Drepa. Fiskur. Fiskur. Nommi. Nommi. Fingur. Fingur. Föt. Föt. Feit. Feit. Kýr. Kýr. Nota. Nota. Erfitt. Erfitt. Saman.
Saman. Saman. Saman. Skilja. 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 Pole. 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 Thurt. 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 Yfir. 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 Sokkar. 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 Mark. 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 Chova. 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 Kafal. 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 Hreinsa. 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 Saman. Saman. Skilja. Skilja. Pole. Pole. Þurrt. Þurrt. Yfir. Yfir. Sokkar. Sokkar. Mark. Mark. Sjóða. Sjóða. Kafall. Kafall. Hreinsa. Hreinsa. Gamall. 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 Draga. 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 Sapna. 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 Íþróttir. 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 Íþróttir.
Borða. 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 Reyna. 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 Hugsa. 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 Illa. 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 Sova. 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 Fá. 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 Gamall. Gamall. Draga. Draga. Sapna. Sapna. Íþróttir. Íþróttir. Borða. Borða. Reyna. Reyna. Hugsa. Hugsa. Illa. Illa. Sofa. Sofa. Fá. Fá. Brjóta. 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 Hreint. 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 Öxl. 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 Út. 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 Hattur. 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 Grænmeti. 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 Stemma. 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 Dýr. Dýr. Dýr.
Sulta. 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 Mikið. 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 Brjóta. Brjóta. Hreint. Hreint. Öxl. Öxl. Út. Út. Hattur. Hattur. Grænmeti. Grænmeti. Stemma. Stemma. Sulta. Sulta. Mikið. Mikið. Dýragarðinum. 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 Reykur. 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 Svín. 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 Mála. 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 Stórt. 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 Dyrnar. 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 Njóta. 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 Hata. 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 Próf. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Reykur. Reykur. Svín. Svín. Björn.
Mála. Mála. Stórt. Stórt. Dyrnar. Dyrnar. Njóta. Njóta. Hata. Hata. Próf. Próf. Hádegismatur. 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 Reiður. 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 Stóraðir. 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 Rannsók. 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 Niður. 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 Krít. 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 Nu. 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 Sterkur. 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 Manna. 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 Athuga. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Reiður. Reiður. Stóraðir. Stóraðir. Rannsók. Rannsók. Niður. Niður. Krít. Krít. Nú. Nú. Sterkur. Sterkur. Manna. Manna. Athuga. Athuga. Keyra. Keyra. Keyra.
Kæra. Kvíld. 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 Spyrja. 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 Áður. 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 Sitja. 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 Olboa. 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 Hrópa. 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 Hoppa. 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 Porca. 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 Skera. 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 Keira. Keira. Kvíld. Kvíld. Spyrja. Spyrja. Áður. Áður. Sitja. Sitja. Olboa. Olboa. Hrópa. Hrópa. Hoppa. Hoppa. Borga. Borga. Skera. Skera. Auðvelt. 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 Andlit. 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 Skilaboð. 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 Bros. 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 Máltíð. Máltíð.
Máltíð. Máltíð. Morgunmat. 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 Á. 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 Hæð. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Hár. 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 Auðvelt. Auðvelt. Andlit. Andlit. Skilaboð. Skilaboð. Bros. Bros. Máltíð. Máltíð. Morgunmat. Morgunmat. Á. Á. Hæð. Hæð. Skipta um. Skipta um. Hár. Hár. Rakvél. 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 Tannlæknir. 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 Sonur. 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 Umferð. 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 Elskan. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Móðir. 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 Þykkt. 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 Lána.
Lána. Lána. Lána. Lögreglumaður. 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 Rakvél. Rakvél. Tannlæknir. Tannlæknir. Sonur. Sonur. Umferð. Umferð. Elskan. Elskan. Fara framhjá. Fara framhjá. Móðir. Móðir. Þykkt. Þykkt. Lána. Lána. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Vörður. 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 Aftur. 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 Mynd. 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 Skirtu. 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 Gult. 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 Hlaupa. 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 Hlusta. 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 Armur. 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 Blæs. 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 Frábært. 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 Vörður. Vörður. Aftur. Aftur. Mynd. Mynd. Skirtu. Skirtu.
Gult. Gult. Hlaupa. Hlaupa. Hlusta. Hlusta. Armur. Armur. Blæs. Blæs. Frábært. Frábært. Svínakjöt. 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 Skáldsaga. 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 Tönn. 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 Sigur. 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 Verksmiðju. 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 Senda. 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 Benda. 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 Fíl. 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 Bein. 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 Atkvæði. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Skáldsaga. Skáldsaga. Tönn. Tönn. Sigur. Sigur. Verksmiðju. Verksmiðju. Senda. Senda. Benda. Benda. Fíl. Fíl. Bein. Bein. Atkvæði. Atkvæði. Segja. Segja. Segja.
Segja. Draumur. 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 Vatn. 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 Blár. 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 Nef. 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 Brut. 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 Fótbolta. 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 Breyting. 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 Köttur. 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 Kalt. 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 Segja. Segja. Draumur. Draumur. Vatn. Vatn. Blár. Blár. Nef. Nef. Brút. Brút. Fótbolta. Fótbolta. Breyting. Breyting. Köttur. Köttur. Kalt. Kalt. Horvá. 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 Þörf. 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 Stolt. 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 Svartur. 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 Tilstaðar. Tilstaðar.
Tilstaðar. Tilstaðar. Fjarverandi. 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 Brjósti. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Lesa. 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 Horfa á. Horfa á. Þörf. Þörf. Stolt. Stolt. Svartur. Svartur. Tilstaðar. Tilstaðar. Fjarverandi. Fjarverandi. Brjósti. Brjósti. Á bak við. Á bak við. Lesa. Lesa. Högg. Högg.